Ai, babinian banyak kah? Eh, ulun manyapa babinian pang dulu lah, umpat lalu guru lah. Kasihan buhan babinian, ulun umpat manyapa nah. Masya Allah. La ilaha illallah, lamak-lamak. Allah karim, Masya Allah. Sehat ibu ya? Alhamdulillah. Sayang sama suaminya ibu? Bujur-bujur sedikit banar nang manyahuti. Sayang kada? Pena kijil banar. Serba salah jar. Eh, ulun jujur nah batakun lah, jangan ada dusta di antara kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhil lailah fi musalla al-ikhlas li dzikri Isra wa Mi'raji Rasulillah wa hauliyati awliyaillah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khairil bariyah dzis syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil akhirah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ibu-ibu yang di luar gimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah. Bapak-bapak sehat nggih? Rasanya tidak ada kata yang paling pantas kita ucapkan di malam ini selain sama-sama kita membaca alhamdulillah. Kenapa? Karena sebenarnya kita yang di sini, khususnya panitia-panitia penyelenggara Isra Mi'rajnya Rasulullah dan haulnya Abah Guru yang ke-18 ini adalah para khadam-khadamnya Rasulullah, para khadam-khadamnya Abah Guru Sekumpul. Kenapa? Karena hakikatnya kita datang kemari adalah menjalankan sunnah-sunnahnya Rasulullah. Salah satunya sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah, "Man arada ayyabsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a fi atharihi falyasil rahimah." Siapa saja yang pengen murah rizkinya, kemudian yang kedua panjang umurnya, amalannya cuma satu, sering-sering silaturahmi. Maka hari ini kita bisa silaturahmi, saya jauh-jauh dari Bati-Bati, khususnya di Bentok sana arah ke Cempaka. Saya lihat tadi di Google Map kurang lebih 255 kilometer dari sini. Alhamdulillah, dengan izin Allah kita dikumpulkan. Mohon maaf, bukan ulun yang paling hebat di sini, tapi saat ini kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun diuji sebagai seorang pentausiah, pian diuji sebagai seorang pendengar. Nih yang baju hitam-hitam nih diuji sebagai seorang penabuh terbang sekaligus penyahutannya kah? Kemudian ada yang diuji dengan sebagai seorang panitia. Maka yang paling mulia di antara kita adalah inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Takwa itu apa sih? Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Menjalankan seluruh perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan Allah. Kita belum bertakwa, saya belum bertakwa, tidak bisa seluruhnya. Tahajud belum bisa bangun, kadang bangun, kadang tidak. Maaf, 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 kita dengan ayam saja kalah. Ayam jam 4 sudah bangun, kita belum bangun. Ayam sekalipun ayam, mohon maaf, kalau a yang keluar, maaf, telur. Coba kita, nih nah, hajan. Napa nang keluar kira-kira? Sekalipun maaf, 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 ayam keluarnya ee, maka di karung itu payu. Sakarung bisa 25.000 wahini, setiap 30. Coba ampun kita, ee kita mulai malam ini nah, kumpulakan buat di karung. Jual ke pasar Minggu situ nah. Kira-kira ada yang nukar lah? Ini apa jar orang? Pupuk jar. Tahi apa nih? Tahi kami pang sarumahan. Kada payu kira-kira. Kada payu, makanya kada usah sombong. Hidup ni tidak lama, demi Allah, mati. Jabatan setinggi apapun mati, sekaya apapun mati, semiskin apapun sama mati jua. Seandainya kematian itu bisa dicegah dengan yang namanya kekayaan, Soeharto nggak akan mati. Liwar sugihnya. Seandainya kematian itu bisa dicegah dengan kepintaran otak, B.J. Habibie bisa bikin pesawat, bisa bikin kereta api, mati. Seandainya kematian itu bisa dicegah dengan yang namanya kecanggihan ilmu kedokteran, tentu istri B.J. Habibie yang dirawat di Jerman gak akan mati. Istri SBY yang dirawat di Jerman, di Mount Elizabeth, nggak mati, apalagi cuma rumah sakit Tanah Bumbu sini aja mati. Yang jelas, harapan kita, mudah-mudahan kita meninggal husnul khotimah. Maka malam ini ayatnya tadi sudah dibaca, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Di sini kita banyak belajar dari ayat ini. Kalau bisa hidup ini sebagaimana ayat ini, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Artinya kalau bisa hidup ini dari masjid ke masjid, dari musola ke musola, dari majelis taklim ke majelis taklim, dari tempat yang baik ke tempat yang baik, bukan dari pasar tungging ke pasar tungging. Tapi malam ini, masya Allah, luar biasa. Kenapa? Di dalam kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah, halaman 84, baris ke-10 pojok bawah, Imam Hasanul Basri mengatakan, "Min alamati i'radillahi ta'ala anil abdi ay yaj'ala syughlahu fima la ya'ni." Di antara tanda-tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala berpaling dari seorang hamba, Allah akan jadikan kesibukannya, kegiatannya kepada sesuatu yang tidak manfaat. Maaf, maaf, maaf. Semahal apapun baju pian, Bu ai, handak merek Arnis kah, handak Sararea kah, tetap pakaian terakhir kita adalah Kafan Collection. Warna putih, tanpa dijahit, tanpa kantong. Apa yang kita bawa? Nggak ada. Karena umur ini kada babau. Seenak apapun mobil kita, mau Xpander, Fortuner, Alphard, dan yang mahal-mahal lainnya, mobil terakhir kita adalah keranda mayat. Apa yang mau disombongkan? Tak ada. Bisa saja sampean-sampean kada tahu pang nih, misalnya malam ini nah, pesawat Lion Air jatuh di sini, mati semua kecuali ulun. Ai, tasarah yang ceramah. Misalnya nih nah. Tapi kalau kita lagi saat seperti ini, maka kita meninggal semua dalam keadaan husnul khotimah. Ibu-ibu kan nggak tahu kapan meninggalnya, nggak ada yang tahu. Mati itu, the death is mysterious problem. Mati itu adalah rahasia Allah, sesuatu yang misterius. Besok pagi sampean masak-masak di dapur, tiba-tiba kompor gas tes. Misalnya, takajut kah pian? Minta maaf banar lah. Anu, meledak kompor, kompor meledak. Takurijat sidin. Apa pina tegang banar, santai aja kita, santai. Masya Allah. Meledak, Bunyi kompor meledak kan kaya itulah, mungkin lebih nyaring lagi. Mun bunyinya cerit itu takantut. Hah? Kita tidak tahu. Maka kalau sudah meninggal tuh kan jurusannya cuma dua, surga atau neraka. Cara meninggalnya pun ada dua, husnul khotimah, amin, atau su'ul khotimah, naudzubillah min dzalik. Ujar Bang Haji Rhoma Irama, ada dua cara kematian, tergantung amal dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari debu, itu mati bagi yang takwa. Namun bagi orang yang durjana, mati kan merupakan derita, sakitnya bagai sutra dicabut dari duri, itu azab Tuhan yang nyata. Pasti mati kita nih. Maaf, maaf, maaf banar. Pian berapa umur pian? 60, Rasulullah 63. Kalau menurut Rasulullah pian 3 tahun aja pang lagi lah. Kalau menurut Rasulullah, cuma kan umur nih, ya tadi mysterious problem. Syarat mati tidak mesti tua. Sidin buktinya nah. Abah ulun 100 tahun lebih. Masih berkebun, masih nanam jawau, masih nanam terong, masih nanam sayur, 100 tahun lebih. Karena orang-orang dulu tuh makannya kada kaya wayah ini. Sidin disurungi hamburger tuh bingung, makan apa jar sidin nang ini. Han, wayah ini kita macam-macam yang dimakan. Nah, kemudian karena kita ini bakalan mati, kita ini kan menghadapi lima alam. Pertama alam arwah sudah kita lewati. Yang kedua alam rahim sudah kita lewati. Ketiga alam dunia. Tengah-tengah alam dunia inilah yang menentukan baik atau tidaknya. Alam selanjutnya alam barzakh. Kemudian yang kelima alam akhirat. Apa yang bisa dibanggakan? Tak ada. Jabatan, harta. Harta kita yang sebenarnya yang kita sedekahkan. Tapi kadang-kadang bila yang namanya sedekah nih pelit bin medit. Buktinya apa? Ketika hari Jumat, celengan masjid lewat dari pojokan, kesah bapajam sambil mengikuti tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mbah nu meliati makin dekat, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Begitu sudah lewat, alhamdulillah, alhamdulillah. Apik banar. Ketahuan aja. Kadang-kadang maaf, orang pelit tuh ketawa gin pelit. Nya, ketawa aja pelit. Sekali aja tatawa tuh, hah! Sudah, kada lagi. Pelit banar. Padahal ujar Rasulullah, Masya Allah, masuk guru. Nah, Masya Allah. Minta maaf ulun anu ta ke atas sedikit lah. Panitia nih pang maunjuki. Jadi ulun duduk ya, sandarannya gin di belakang nih, anu aja nang apa nih. Aku aja ulun bisa tersumbalit ini nang kurang-kurang. Ulun lihat aku wah, untung ulun kada behimat banar. Masya Allah. Nih, gan mana tadi? Mati. Harta kita, maaf, maaf, yang sebenarnya yang kita sedekahkan. Yang kita makan hari ini, pisang kah, apel kah, apa tuh, salak kah? Hah? Nih Haji Enong, lain. Ulun di Martapura sana Haji Enong. Apakah, maaf, maaf, paling lawas ini 24 jam akan berubah warna. Sama warnanya. Seenak apapun, yang terakhir menyumpal mulut kita demi Allah adalah kapas, bukan onde-onde. Maka beruntunglah orang-orang yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harta, kemudian dia bisa gunakan untuk semakin dekat dengan Allah. Gimana caranya? Sodakoh. Tapi kebanyakan ya tadi pelit. Ada kalau kisah, nih ulun bakisah lah, jangan sarik lah. Ratus ribuan lawan seribuan, bapandirannya badua. Ih, ratus ribuan jar. Ikam ni untung pada aku. Di mana untungnya? Ikam coba lihati jar. Kan gambarnya Soekarno Hatta tuh. Pakai peci, pakai dasi, pakai jas, rapi. Kalau aku jar seribuan nih. Pattimura kalo. Nang kubawa parang. Rambut kucel, kada basisir. Kemudian baju kumal. Untung ikam ratus ribuan. Nah, apa jar ratus ribuan? Inggih, untung pian, pian ditempatkan di tempat yang khusus. Sementara ulun kadang-kadang babarang aja urang maandak. Kadang-kadang dicampur bawang, kadang-kadang diandak di sasala kutang. Nini di kampung. Tapi ujar ratus ribuan masih untung ikam. Ikam tiap Jumat bisa silaturahmi dengan kawan-kawanmu di celengan masjid. Sementara aku kada pernah dibawa. Handak umpat nah. Calok ratus ribuan, lain ikam nang kumaksud. Ambil pulang 50 ribuan, lain ikam nang kumaksud. Sampai terakhir anu, seribuan nah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat sedekah pahalanya untuk umat Rasulullah seduniaan. La ilaha illallah. Malaikat aja bingung membagi. Malaikat aja bingung membagi. Allah Karim, ada kai di belakang, sidin sakali membuat 300. Plek. Ditakoni, "Kai, pian ikhlas lah?" jar sidin. "Ikhlas banar," jar sidin. "Kenapa pian jadi ikhlas?" "Lain duit nda jua," jar sidin. "Mbah duit siapa? Nyawa tadi calok-calok gugur nda ambil, nda masukakan," jar sidin. Nah, hapus lakas jara. Kejadian apik. Sampai-sampai Allah memperingatkan di dalam Al-Quran, "Alhakumut takatsur." Jangan kau menumpuk-numpuk harta, hatta zurtumul maqabir, sampai-sampai kamu nanti sudah mendekati liang kubur. Apa yang dibawa? Nggak ada yang dibawa. Mati. Tuh, tadi kita sambung. Kalau bisa hidup ni dari masjid ke masjid, dari musala ke musala, dari majelis taklim ke majelis taklim. Sini ada majelis taklim kalau guru pian lah anunya lah. Tiap hari apa, Guru? Malam Kamis. Masya Allah, hadirlah pian rancak. Pret. Nya guru yang kadang-kadang bebuhan urang ni itu bilanya hanyar turun sakali, pas tasinggung sidin, nda kada handak lagi turun jar. Nah, apa Guru Samsuri itu menyinggung unda? La ilaha illallah, penyinggungan banar hidup, hidup di hutan sana aja nah. Penyinggungan banar hidup. Mudah-mudahan yang hadir malam ini bisa umroh berataan. Ulun mendoakan umroh aja pang. Ulun kada mendoakan naik haji, sebab sekarang problem utama untuk naik haji itu adalah as-sabru fil antrian. Iya. Bila pian bisi duit 26 juta, pian bawa esok atau hari Senin kena ke Kementerian Agama. Lalu pian daftar di situ oleh Kementerian Agama, nanti kita disuruh untuk menyetorkan uang 26 juta itu ke Bank Syariah Indonesia karena dia pemenang tendernya. Lalu setelah setor di situ kita dikasih lagi surat tanda sudah nyetor, dibawa lagi ke Kementerian Agama, lalu setelah itu kita akan dapat nomor porsi. Maka Kalimantan Selatan akan menunggu kurang lebih 77 tahun lagi, habis matian berataan itu. Apalagi nang sudah umur 60 tadi mah. Berapa pian umur? 77 tambah 60, 100, 137, bajalan gin kada kawa lagi. Jadi ulun doakan umroh aja gin. Doakan umroh aja. Mudahan kawa umroh berataan. Amin. Doakan ulun jua kawa umroh. Amin. Karena masalah umroh ini bukan masalah duit. Yang ulun alami, umroh tuh gratis. Jar siapa bayar? Umroh tuh gratis, yang bayar tuh tiket pesawat, hotel, makan, transport. Umrohnya urang Arab tuh tiga kali sehari umroh. Kada bayar. Nah, mudahan bisa umroh berataan. Makanya, Bu, Bu, handak umroh, Bu lah. Jual kue gelang isuk. Gelang tuh nah. Gelang pian tuh jual, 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 jual. Daripada pian sayang, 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 pas meninggal dunia, pas dijual laki pian, pasnya babini pulang, pasnya umroh lawan bini yang hanyar, kasian deh loh. Hapus jar. Nang mana urangnya nang madahkan hapus tuh nih? Nang mana urangnya, nang mana? Masya Allah. Hapus jar sidin. Maka bininya di muka lah. Masya Allah. Ai babinian banyak kah? Eh, ulun menyapa babinian pang dulu lah, umpat lalu guru lah. Kasihan buhan babinian, ulun umpat menyapa nah. Masya Allah. La ilaha illallah, lamak-lamak. Allah karim, Masya Allah. Sehat ibu ya? Alhamdulillah. Sayang sama suaminya ibu? Bujur-bujur sedikit banar nang manyahuti. Sayang kada? Pena kijil banar. Serba salah anjir. Eh, ulun jujur nah betakun lah, jangan ada dusta di antara kita. Kalau mohon memvideo sih. Ajin janda nih. Kada, kada, kada. Eh, maaf, maaf. Mana kalau pian sayang lawan laki pian jujur nah lah. Mana banyaknya jilbab pian lawan kupiah laki pian? Ngaramput. Pian saban minggu ke pasar minggu situ nah. Nukar jilbab tahu lun urangnya. Pak, lun betakon. Tuh tadi nang menyauti hapus tadi. Bini pian di rumah cerewet lah. Saking kada waninya kada wani menjawab. Yang lain pang cerewet lah bini pian, nah, ini lalakian berataan nah, suami-suami nah. Ulun melawanakan pian supaya tahu bebinian tuh. Eh, bini pian cerewet kada? Han, cerewet jar sidin. Pian pae biar kada pian padahi gin ulun tahu bini-binian nang cerewet tuh. Nya kelihatan dari bentuk bibirnya. Hadang dulu nang mana lah. Nah, langsung menukupi sidin nah jar sidin. Masya Allah. Bu, pian jangan cerewet pang lawan laki. Kada jar sidin, potongan. Buktinya laki ya nang bakurus, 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 ya nang mati tuh. Masya Allah. Mudahan jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Pian tahulah yang namanya tuh, kita sambung ayatnya tadi lah. Bila orang tuh majelis ke masjid ke masjid, musola ke musola, langgar ke langgar, majelis taklim ke majelis taklim, lihati sambungan ayatnya. Alladzi barakna haulahu, yang kami berkahi sekelilingnya. Rumah tangganya berkah. Yang namanya berkah tuh apa gerang? Ziyadatul khair fil khair. Misalnya tuh nah, buah-buahan tuh nah. Misalnya tuh nah dibungkus dalam plastik, lalu dimasukkan ke dalam mobil ulun. Misal, ni mencontohakan, nah salah pulang. Bujuran kada apa-apa jua, pian kada umpat nyumbang jua tuh. Santai kita, santai. Tuh bagus kalo dibariakan wadah ulun, lalu ulun sampai ke rumah, ke bati-bati sana, ulun bariakan pulang lawan tetangga, itu namanya berkah. Kalau rumah tangga sudah berkah, suami istri akan sayang-sayangan. Anak, semua akan sayang-sayangan. Kalau kada berkah, maaf, maaf, maaf. Tuh yang di Jakarta kemarin, bakalahi padahal kurang duit apa. Pena Malinda lawan siapa toh? Lawan Peri Irawan. Nah, han, Lesti ja sidin lawan Rizky Billar. Ih, Masya Allah. Sampai ada kalau lagunya tuh. Abang banting dedek bang, abang cekek dedek bang, sudah lama abang tak banting adek, sudah lama abang tak cekek adek. Sejak kemunculan lagu itu pian tahulah, maka bini-bini nang lamak-lamak tuh bersyukur kepada Allah. Kada mungkin ja lakiku kawa membanting jar. Paling-paling aku yang membanting jar. Masya Allah. Ulun babulik pulang lah, berelaan lah. Masya Allah. Mana ayang beb lun tadi yuk? Hah? Ini lun lawan ayang beb tadi. Oh, di muka kah? Masya Allah. Aja ulun babulik pulang nah. Umpat lalu sekali lagi lah. Masya Allah. Nah, jadi hari ini kita satu, murah rezeki karena kita silaturahmi. Yang kedua, panjang umur ujar Nabi. Yang hadir malam ini nah kadada nang matinya seikung-ikung. Selama kita masih kawa silaturahmi, kada mungkin mati. Nah, tatawa bujuran. Bujuran. Masalah hari ini pian nang baju-baju hirang nih ada nang dapat salak, ada nang dapat apa nih lagi nih? Apel, jeruk, anggur dan lain-lain sebagainya, itu takdir Tuhan. Kada usah sakit hati. Alladzi li ghairik, ujar Imam Haddad, ulun dilajari di Tarim. Habib Umar habis sore biasanya. Daras sore. Alladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Kalau memang bukan rizkimu, setengah mati ikam menyinggung-nyinggung panitia, ada dibuatakannya dalam plastik. Tapi kalau memang, minta maaf banar lah, nih anu, nih anu bujuran nih. Tapi kalau memang rezeki ikam, ikam badiam gin dibawakan urang. Sambungannya coba lihat, la yaktsuru hammuk ma quddir yakun. Semua sudah ditakdir Allah. Jangankan itu, ulun nang ceramah nih nah, bisa aja panitia tapahurup amplop. Bujuran, Pak Haji. Baya ulun handak bulik putar mobil panitia nah, "Ustad! Ustad!" Ya banar. Ujar ulun, "Ada apa, Pak?" "Mohon maaf, Pak Ustad." "Apanya?" "Saya yang minta maaf, kali aja saya ada kata-kata yang salah." "Kenapa gerang, Pak?" "Anu, Pak Ustad, ketukar." "Loh, apanya, Pak, yang ketukar?" "Amplopnya." "Ketukar sama apa?" "Undangan." Makanya panitia ini tolong dingarani bujur-bujur nah, kalau tapahurup. Meingatakan, meingatakan. Boleh kalau meingatakan. Tapi kalau tapahurup jua, la yaktsuru hammuk ma quddir yakun. Jangan sedih. Lau walim wa kaifa qaulu dzil hamaq ya'tarid 'ala Allahil ladzi khalaq wa qada wa qaddar kulla syai' bihaq. Ya qalbi tanabbah watrukil mujun, la yaktsuru hammuk ma quddir yakun. Semua sudah ditakdir Allah, kada usah kenapa, bagaimana, semua sudah ditakdir Allah. Hari ini kita ngumpul di sini ditakdir Allah. Yang datang ke sini adalah tamu-tamunya Rasulullah, karena tadi lidahnya sudah diizinkan oleh Allah, diberi kekuatan, dikasih kudrat, iradat, ta'alluqnya dikasih sama kita, lidah kita untuk memuji dan mengagungkan Rasulullah. Hati-hati dan waspada, kalau ada kita yang malas baca sholawat, jangan-jangan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ridho nama kekasihnya disebut oleh lidah kita. Naudzubillahi min dzalik. Malah nyanyi-nyanyi yang kada karu-karuan. Maaf, maaf, maaf. Bila pian bapangantenan di Batulicin ini biasanya meundang maulidan kah, dangdutan kah? Hah, dangdut jar sidin di luar. Berapa sewaannya? Nyata larang dah. Mun buhan maulitan ini nah, padas tangan. Panggulu nah. Masya Allah, mic-nya gin yat buruk-buruk sudah, kasihan. Han, kasihan kadang-kadang. Makanya ulun, jar ulun, maulitan kita nih nah, grup maulid jangan sampai kalah sound lawan buhan dangdutan, harus lebih bagus. Ulun maaf bawa mic sorang karena ulun trauma. Ulun pernah tasatrum ceramah. Bukan ulun kada percaya lawan mic buhan pian lah. Cuma ulun trauma. Ulun ceramah bakatung arah Panjaratan Takisung situ nah. Mic-nya mic anu, kada usah ulun sambat gin mereknya lah, melanggar kode jurnalistik. Beikat lawan galang gatah pulang. Mbahnya tagarak kereot. Keok. Baya ulun parakakan, "Assalamualaikum," nyetrum. Nah, jar ulun ini memati ini nih. Makanya ulun, masya Allah, alhamdulillah ada nang manukarakan mic nah. Ada nang manukar. Ini amal jariah urang, ujar tadi, ujar murid ulun, pakai mic panitia kah ampun pian? Ujar ulun, ampun ulun aja, karena itu amal jariah urang. Supaya jalan, apa kada dipakai? Nah, semalam ulun ceramah di mana? Arah ka Takisung, arah ka Batakan, Batu Tungku. Ulun sudah bawa mic nih nah. Sekalinya speaker git urang, sound systemnya kada mendukung. Bah, parai am. Tapakai mic baikat galang gatah pulang jar ulun malam ini. Masya Allah, maka manusia jamaahnya banyak. Han, makanya kita harus bagus langgar, Masya Allah. Mantap nih. Ini nyaman sudah nah. Jangan dialih-alih lagi nih sudah. Sip sudah. Masya Allah. Pokoknya jangan kalah lawan dangdutan. Doakan ulun jua kawa nukar anu tu nah, speaker aktif, jaga dibawa-bawa. Kalau pina tatamu nang kaya itu tadi. Banyak kereok, kereok, kereok. Aduh, sedihnya. Bila kaya itu stres tahu kada pian penceramah nih. Bila nang ini nah, sampai jam 12 ulun sanggup. Akur kah? Kada, ulun kada akur. Pian nyaman. Ulun uyuh sudah. Nah, esok acara lagi, malamnya acara lagi, pulangnya malam Selasa di Banjarmasin, malam Rabu di Bridgestone. Hah? Sampai Kamis, sampai malam Minggu masih full. Masya Allah, doakan mudahan ulun sehat. Hah? Mati kita nih nah, semua bakal mati. Bu lah, jangan panyarik lawan laki lah, jangan cerewet. Sian laki pian, Bu ai. Hanyar datang olahkan kopi, ya, langsung dibentak, "Kopi, kopi!" La ilaha illallah. Bila nang kaya itu pian, Bu ai, laki pian lebih senang di warung jablay. Warung jablay hanyar duduk, "Pian handak kopi kah, handak susu?" jar. Lembut banar. Di rumah mamai, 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 mamai. Allah karim. Sadang kah? Hah? Tarus kah? Sama-sama undangan jangan cerewet lah. Oke, ya gitu, Masya Allah. Bapak, Ibu, nih, apa yang kita bawa bekal mati nih? Yang kita bawa bekal mati itu cuma yang mengiringi kita ke kubur, harta, keluarga, amal ibadah. Harta, keluarga akan pulang. Tinggal kita. Dimasukkan kita ke alam kubur, sendirian di situ. Harta kita akan diwaris anak turun kita. Ilmu kita akan kembali kepada Allah. Nih, daging tubuh kita akan diwarisi oleh cacing dan ulat. Maka hati-hati, hei, yang sering maunjun umpan cacing. Tahulah pian cacing tu jar, 2 kilometer ini nah mayat sini dikubur, 2 kilometernya bisa mencium nih. Bila meninggal, nah, jar cacing, meninggal Pak RT. Kawan-kawan, serbu. Nah, apa habar? Pasti di langgar ni kena diumumakan orang, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah Pak RT," jar urang. Ingatakan Pak RT kata-kata ulun ni. Pasti diumumakan urang, insya Allah pian. Ulun gin kena diumumakan urang jua, sama aja. Nah, oleh karena itu, apa persiapan kita buat bekal? Silahkan yang handak kada sembahyang. Silahkan yang handak kada puasa. Silahkan yang handak kada bazakat. Tapi syaratnya ada lima. Pertama, boleh ini kada sembahyang, asal kawa. Pertama, jangan makan rizki dari Allah. Tasarah aja makan apakah. Termasuk napas tu rezeki dari Allah. Jangan diisap-isap. Ulun hitung sampai tiga, stop, jangan behinak. Kada kawa. Yang kedua, jangan hidup di bumi Allah. Cari bumi lain. Tapi ampun Allah Ta'ala jua. Tak mungkin. Yang ketiga, jangan sampai Allah Ta'ala tahu kalau kita melakukan kemaksiatan. Yang keempat, kalau malaikat Izrail datang ke rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Misalnya pian, Pak Haji, "Siapa ikam?" "Aku malaikat Izrail, handak baapa?" "Cabut nyawamu." "Jangan aku, tuh RT dahuluakan." Kawalah kaya itu? Tak bisa. Idza jaa ajaluhum, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sudah sampai masanya, nggak bisa dimundur-mundur, nggak bisa dimaju-majukan, tepat. Hari ini kita masih ketawa ketiwi, tahu tidak besok pagi siapa yang meninggal? Tak ada yang tahu. Maka kadang-kadang maaf, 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 para suami-suami ketika ditinggal oleh istrinya di depan pintu, kisah sedih. Padahal memilih nang mana pulang gantinya nih jar. Nang mana pulang gantinya. Rata-rata lalakian kaya itu berataan buai kecuali ulun. Wah, yo jar sidin. Mudahan jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, kemudian sembahyang. Ini ulang tahun sembahyang. Ulang tahun sembahyang. Tapi kenyataan orang Islam banyak yang kada sembahyang. Maaf, maaf, maaf. Ding, jujur lah. Subuh tadi sembahyang lah? Kada, saikung hanyar lah. Sembahyang lah subuh tadi? Boleh aja berdusta. Kada. Sembahyang lah? Kada. Tiga anak ditakuni sudah kada sembahyang. Lato-lato bisi lah? Lato-lato ada bisi lah? Han, ada, ada, ada. Eh? Nah, Pak RT ada bisi lato-lato lah? Ada kalau tuh dalam tapi. Han, anak-anak kita kenapa inya kada sembahyang? Kadang-kadang melihat mama dan bundanya jua kada sembahyang, ayah dan bapaknya kada sembahyang. Di Tarim Hadramaut, pian ulun madahi nah. Siwak nih salah satu sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tak pernah ditinggal oleh Rasulullah. Sayyidil Habib Umar tuh ininya siwak nih kadang-kadang ada tiga, ada lima di sini. Karena kadang-kadang ada orang yang ngasih siwak yang baru sama Habib, Habib ambil bekas punya beliau diserahkan. Tabarrukan. Ini aja banyak yang kada bisi nah. Ini siapa nang bawa tuh, nang anu tuh ada bawa lah? Hen. Di Tarim, Pak, anak-anak tuh kan bayi-bayi tuh biasanya suka menggigit apapun yang ada di tangannya. Dia sudah dikasih siwak. Sudah. Dari kecil sudah diajarin. Ini rakaatani bisiwakin khairum min sab'ina rakaatan bila siwak. Dua rakaat dengan siwak lebih top pahalanya ketimbang 70 rakaat tanpa siwak. Modal kecil, untung besar. Makanya besok nukar. Bila kada handak nukar, barang aja batang mangga ulah. Batang rambutan, yang penting kasar, asal jangan batang jingah lah. Batang jingah di padinya bangkak bibir. Nukar nih nah. Rakaatani bisiwakin khairum min sab'ina rakaatan bila siwak. Ulun aja dua bawa nah. Nah. Ya Allah. Sudahkah? Taruskah? Hah? Kaya apa pian nih nang lamak nih nah? Pian nih nang lamak nih sini berapa kali maalih batis sudah? Eh, kita harus paham. Lanjut nah, lanjutakan sorangan nah, nyaman banar pian nih. Masya Allah, bagaya kita bagaya. Lah. Kita nih maaf, maaf, maaf. Mati tadi ingatakan. Ini Rajab sudah nah, sebentar lagi Sya'ban. Kemudian sebentar lagi Ramadan. Jangan sampai ini tinggal beberapa malam aja lagi Rajab nih. Ini malam ke-28 nah. Jangan sampai dosa-dosa kita tidak diampuni Allah. Mata kita perlu ditaubati, telinga kita perlu ditaubati, mulut kita perlu ditaubati. Kemarin ulun ceramah di depan makhluk-makhluk Allah Ta'ala, hamba-hamba Allah yang seumur hidupnya matanya itu tidak pernah maksiat, telinganya tidak pernah maksiat, mulutnya tidak pernah maksiat. Karena ulun ceramah saat itu di SLB. Ada yang buta, ada yang tuli. Mungkin di mata orang dia hina, tapi di mata ulun demi Allah lebih mulia daripada ulun. Karena apa? Karena seumur hidup matanya tuh tak pernah maksiat. Kalau ulun maaf-maaf tadi berangkat kemari gin maksiat. Kenapa? Di jalan macet, di depan perempuan pakai celana sepinggul, kelihatan pantatnya, handak bapajam nabrak orang, handak membalap macet, terpaksa dinikmati apa adanya. Dosa lah, dosa. Siapa bilang gak? Kadang-kadang kita melihat ada orang gila, ma kasihannya bungas-bungas gila. Eh, dia tidak sembahyang tidak berdosa. Hah? Dia nyuri tidak berdosa. Makanya kalau handak sembahyang kada berdosa, silahkan gila. Berarti bila orang kada sembahyang sama dengan gila. Kan boleh kada sembahyang tuh dua aja. Pertama gila, nang kedua kada ingat. Atau tertidur. Dua aja lo. Jadi antara dua aja. Kebanyakan nang ada nih gila kah tertidur kayu. Malam ini nah, kenapakah kita nih bila di pengajian tuh bawaannya ngantuk aja. Ujar Imam Ghazali, "An-naum syibhul maut." Tidur ngantuk itu menyerupai mati. Jadi malam ini bila ada nang ngantuk, apalagi taguring, tandanya sudah parak lawan mati. Lajui bangun. Caget mata sidin. Masya Allah. Mudahan panjang umur sehat badan lah. Nih, tarawih nih sebentar lagi nah. Nang jadi imam tarawih, Mam. Jangan laju-laju, Mam. Masya Allah, nang kayak di TV. 20 rakaat 7 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin, amin. Nya pasti bila nya laju imamnya pasti aminnya kayak itu ya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya bubuhannya. Pasti itu sudah. Tapi nya bila jangan jua, khairul umur awsatuha. Jangan terlalu cepat, jangan terlalu lambat. Bila kecepatan, kasihan nang tuha-tuha umur 70, 60. Nah, bulik. Kenapa pian pinggang darasa patah jar sidin? Kenapa gerang? Imamnya metal. Laju pada Valentino Rossi. Siapa gerang tuh? Pak RT. Ulun Pak RT pulang karena tuh Pak RT, jangan jua terlalu lambat. 20 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ujar nang anum-anum, jam 2 nya tuntung tarawih nang kayak ini caranya. Sedang-sedang aja. Sedang. Ya kalau, Masya Allah. Sejam sudahan kada kerasaan. Stop kah? Sidin bulik ka Pelaihari nah. Nih lun anggap abah sudah sidin nih. Sidin ulun dulu rancak meisi di Polres Tanah Laut. Lagi sidin maurusi masalah masjid di Polres, kegiatan keagamaan nah. Setelah beliau kadada lagi, wallahu a'lam bissawab. Masya Allah, alhamdulillah. Malam ini jua, sidin datang tadi hari ini, bulik malam ini jua jar. Uma julun sakti banar sidin nih. Tapi ada supir pang kira-kira lah pian lah. Nah, kalau ulun tadi cuma lawan Ayang Beb beduaan. Berpacaran setelah menikah. Itu ceritanya tuh. Tuh. Nah, makanya nih jangan sampai kita kada sembahyang. Banyak sekarang orang yang tidak sembahyang, melalaikan sembahyang. Anak-anak remaja banyak yang kada sembahyang. Bahkan sekarang ada pengajian-pengajian yang sembahyang itu, maaf, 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 digabungnya. Usolli fardhu maghribi salasa. Usolli fardhu maghribi wal isya'i was subhi waz zuhri wal asri, gabungan lillahi ta'ala. Ada yang seminggu sekali, jangan umpat bila ada nang kaya itu. Usolli, sembahyangnya anu maghrib, usolli fardhu maghribi Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Gabungan lillahi ta'ala. Jangankan itu, sembahyang subuh aja kita kasiangan. Ya nang niatnya berubah tak, usolli fardhu subhi rakaataini kasiangan lillahi ta'ala. Masya Allah. Ada kalau lagunya tuh ya lah. Salat subuh kasiangan, salat zuhur kerepotan, salat asar di perjalanan, salat maghrib kecapean, salat isya. Hah, manyahuti berataan. Masya Allah. Mudahan kita menjadi ahlus salah. Masya Allah. Sudah gin lah, kasihan sidin. Taruskah kita? Lanjut. Iya pang nenek. Kada umpat membayari. Lanjut, lanjut aja sidin. Allah. Allah karim, ya Allah ya Rabbi. Ciri-ciri orang handak meninggal kan dua. Kada apa-apa lah ulun sambat lah. Hah? Kada takutan lah. Baik. Nang pertama, maaf, rambut bauban. Minta maaf banar. Minta maaf banar nang rambut bauban nih. Ulun bauban jua, cuma kada sebanyak pian. Artinya bila sudah bauban tuh sudah tua, TUA, tujuh urusan akhirat. Di Tarim, di Tarim tuh semakin tua paling pagi ke masjid. Setengah 3, jam 3, jarang ada yang mendekati adzan. Mereka ngapain? Karena mereka sadar sebentar lagi aku akan pulang kepada Allah. Makanya batu nisan di Tarim tuh, di Zambal kah, di Furaid kah, di Akdar kah, atau di mana tempat, selalu tulisannya tuh Alhamdulillahirabbil alamin qad intaqala ila rahmatillah. Ada wadah kita tulisannya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hanyar ngaran bawahnya Pak RT. Pak RT pulang hari ini. Kanyang hari ini Pak RT. Minta maaf Pak RT lah. Nah, tuh. Yang kedua, ciri orang handak meninggal napa? Awak lamak. Minta maaf banar. Kada, ujar dokter jua pang nih lah. Ini ada dokter kah sini? Ujar dokter, orang lamak tuh lebih rentan kena asam urat, kolesterol, jantung, ginjal, darah tinggi. Kalau nang kurus-kurus kaya ulun nih, insya Allah awet. Bujur, penyakitnya paling sebuting cacingan. Ya. Insya Allah. Itu nah, ayat sidin nah. Tuha banar sudah nang di lawang tuh. Berapa umur pian sudah? Kai, berapa kai umur pian? Kada ingat lagi. Saking tuhanya sidin kada ingat lagi di umur. Masya Allah. Han. Luar biasa. Surungi ja sidin hamburger, kada makan sidin. Bujur-bujur pian serumah kah? Pena kisah tahu tarus pian nih, siapa garang ngaran sidin nih? Siapa ngaran sidin nih, siapa? Hah? Haji? Haji Nana. Nah, jar tong ada yang tahu rasakan. Pian lun madahkan bila kita sudah meninggal dunia. Ketika diumumkan orang, kita kada sadar bahwa sudah meninggal. Ketika dimandikan orang tidak sadar. Ketika disolatkan belum sadar. Ketika dibawa ke kuburan belum sadar. Baru ketika masuk ke dalam liang lahat, dibuka orang penutup muka ni, tali pocongnya, lalu diciumkan ke tanah, baru saat itu berteriak-teriak, "Tolong, mama, abah!" Baru sadar kalau dia sudah meninggal dunia. Maka bilanya sudah ditanya malaikat Nungkar Nakir, dia tidak pandang jabatan. Haji kah, kada kah. Ini menyambat besisi aja. "Nana!" Ya. "Bangun!" Hanyar, "Man rabbuka? Wa man nabiyuka?" Masya Allah. Mudah-mudahan semua meninggal husnul khotimah. Masya Allah. Sudah gin lah. Uyuh sudah. Kena pulang kita tamu. Di manakah? Tagur aja ulun, Bu lah, di manakah, Pak eh. Pokoknya ulun bila bajalan, biasanya ulun lawan Ayang Beb. Bakupiah, pakai gamis. Tapi liati dulu, bila bagandengan tangan tarus, nah itu ulun tuh. Nya lun gandeng tarus, apalagi kaki Mall Banjarbaru tuh, nya bila dilapas beulanja banar. Masya Allah. Ih, ayo ha, kita kena ketemu lagi di lain waktu dan kesempatan. Mudah-mudahan kita semua diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akhlak seperti akhlaknya Rasulullah, ibadah seperti ibadahnya Rasulullah, anak dan keturunan seperti anak dan keturunan Rasulullah, gerak dan diam kita seperti gerak dan diam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan doakan ulun mudah-mudahan terus istiqomah dalam meneruskan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya ulun gunakanlah mic pemberian orang, sedekah orang untuk dakwah supaya semakin banyak manfaatnya, semakin berkah. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih. Mudah-mudahan kalau tidak ketemu di dunia, kita ketemu di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadzihil niyat wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiram, syai'an lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.